សូមលំអរកាយគ្រប់នឹងជម្រាបសួរដល់ទូរទស្សន៍អ្នកជនដែលនិយមតាមដានការផ្សាយរបស់ទូរទស្សន៍ហ្វ្រេសញូកម្មវិធីកិច្ចពិភាក្សាពិសេសស្តីអំពីវិស័យធនធានគៀននិងហិរញ្ញវត្ថុនៅពេលនេះយើងមានប្រធានបទដ៏សំខាន់មួយគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការទប់ស្កាត់បំណុលច្រើនដល់លុបនិងការការពារអតិថិជនតាមរយៈក្រុមប្រតិបត្តិវិស័យធនធានគៀនិងហិរញ្ញវត្ថុនិងវិធានផ្តល់ប្រាក់កម្ចី យើងមានវាគ្មិនពីររូបដែលអញ្ជើញមកពីស្ថាប័នជំនាញក្នុងស្ថាប័នធនធានគីនិងហិរញ្ញវត្ថុដែលនឹងអញ្ជើញមកបកស្រាយជុំវិញប្រធានបទរបស់យើងនៅពេលនេះដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលសូមទៅជួបជាមួយនឹងវាគ្មិនរបស់យើងដូចតទៅជម្រាបសួរបាទបាទជម្រាបសួរជាដំបូងសូមវាគ្មិនពីដែលនាំខ្លួនពីតួនាទីក៏ដូចជាឈ្មោះជូនដល់ទស្សនិកជនបាទសូមជួយបាទ បាទអរគុណទស្សនិកជនទាំងអស់ដែលបានទស្សនានៅកម្មវិធីនេះផងដែរបាទខ្ញុំបាទឈ្មោះសុកវឿនជាប្រធានសមាគមមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុកម្ពុជាហើយនិងជាប្រធាននាយកប្រតិបត្តិរបស់គ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុ LOLC បាទសូមជម្រាបសួរទស្សនិកជនដែលកំពុងទស្សនានៅកម្មវិធីរបស់ Fresh News នៅពេលនេះខ្ញុំបាទឈ្មោះលេងសិនឡុនគឺជានាយកប្រតិបត្តិការនៃធនាគារព្រីនកមហើយក៏ជាតំណាងលោកខុនសុរជនាដែលជាប្រធាននាយកប្រតិបត្តិរបស់ធនាគារហើយក៏ជាអនុប្រធានក្រុមប្រឹក្សាពិបាលនៃ គណៈកម្មាធិការបរិយាបន្នហិរញ្ញវត្ថុរបស់ធនាគារជាតិរបស់សមាគមធនាគារនៃកម្ពុជាផងដែរអរគុណមេក្មេងទាំងពីរបានជ្រាបហើយគឺប្រធានបទរបស់យើងនៅសប្តាហ៍នេះនៅពេលនេះគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការទប់ស្កាត់ការកើនឡើងបំណុលលើលុបក៏ដូចជាការការពារអតិថិជនតាមរយៈក្រុមប្រតិបត្តិវិស័យធនាគារនិងហិរញ្ញវត្ថុនិងវិធានដល់ប្រាក់កម្ចី ការពីដើមខែមីនាឆ្នាំ2023សមាគមធនាគារនៅកម្ពុជាសមាគមមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុកម្ពុជានិងសហសមាគមសហព័ន្ធហិរញ្ញវត្ថុនិងបច្ចេកវិទ្យាបានដាក់ឲ្យដំណើរការជាផ្លូវការនៅក្រុមប្រតិបត្តិនិងវិធានផ្តល់ប្រាក់កម្ចីនេះការដាក់ឲ្យប្រើប្រាស់នេះក៏បានការសាទរនិងគ្រប់គ្រង ពេញទំហឹងពីធនាគារជាតិនៃកម្ពុជាក៏ដូចជាដៃគូភាគីពាក់ព័ន្ធជាច្រើនទៀតសំណួរដំបូងសូមជូនទៅលោកសុកវឿនតើលោកអាចបញ្ជាក់ពីសាវតានៃក្រុមប្រតិបត្តិនេះបន្តិចបានទេហើយក៏ដូចជាវិធានផ្តល់ប្រាក់កម្ចីនោះតើមានសាវតាយ៉ាងណាហើយវិធានក៏ដូចជាយន្តការឬក៏នេះនឹងគឺវាមានចរិតលក្ខណៈបែបណាដែរបាទ បាទអរគុណតេតតូវនៅសំណួរនេះផងដែរតាមពិតទៅក្រមប្រតិបត្តិនេះគឺយើងធ្វើឡើងតាំងតែពីឆ្នាំ 2015 ដែលក្រមនេះគឺយើងអនុវត្តនៅក្នុងសមាគមធនាគារជាដំបូងហើយទើបតែនៅក្នុងឆ្នាំ 2021 បានសមាគមធនាគារបូកនឹងសមាគមមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុបូកនឹងសមាគមសហព័ន្ធបច្ចេកវិទ្យានិងហិរញ្ញវត្ថុបានរួមគ្នាបង្កើតវាឡើងដើម្បីយើងចាប់ផ្ដើមអនុវត្តនៅក្នុងឆ្នាំ 2021ហ្នឹងតែម្ដងប៉ុន្តែត្រូវដឹងថាក្រុមប្រតិបត្តិនេះកន្លងមកគឺថាគ្រឹះស្ថានតែងតែមានការអនុវត្តជាយូរមកហើយគ្រាន់តែថាគាត់ដាក់ឲ្យប្រើប្រាស់សម្រាប់ស្ថាប័នហ្នឹងមួយរៀងខ្លួនប៉ុន្តែទើបតែបច្ចុប្បន្ននេះយើងដាក់ក្រុមហ្នឹងសហការគ្នានៅក្នុងគណៈកម្មការហិរញ្ញវត្ថុហ្នឹងគឺថាយើងបញ្ចូលនៅរួមមួយដើម្បីយើងគ្រប់សមាជិក ភាគីទាំងអស់ដែលជាដៃគូរបស់យើងហ្នឹងគឺថាអាការអនុវត្តហ្នឹងរួមគ្នាអញ្ចឹងការអនុវត្តនេះសួរថាតើវាមានធៀបអីខ្លះដែលចូលនៅក្នុងក្រមប្រតិបត្តិរបស់យើងដែលយើងត្រូវអនុវត្តហ្នឹងគឺថាទីមួយគឺយើងបង្កើតធ្វើយ៉ាងណាឲ្យវាមានតកតងទៅនឹងអាការទទួលខុសត្រូវរបស់ស្ថាប័ននីមួយៗក៏ដូចជាអតិថិជនផងដែរគឺបង្កើនទី2គឺបង្កើននៅតកតងនឹងរឿងតម្លាភាពដើម្បីឲ្យអ្នកទទួលបានប្រើប្រាស់ហ្នឹង
này mình thấy à thế chuẩn nâng ở vây đại quạt đồng bằng tốc pi sáu ba cam đại đo lời thân đi kia rước cơ Kristan vi khởi mới tốt hay ở vây đại bát thèm đầu tiên đấy cứ tha cứ trâu tài tha bàn miền ca chay to toàn tề với lý miền sạ mặt thố miền dứt để thố hay nâng miền ca ai gặp hiệp nia pinh linh rồi viên à thế chuẩn hay nâng thân đi kia rước mi khởi làm tốt chẳng tệ tôn tặng ở nia cứ chỉ thiệt mũi đại đạm mình chôn nóc nong cầm tập bát របស់គ្រីស្ទានតនីគីនិងមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុបាទលោកសេងឡនមានអីចង់បន្ថែមទៀតទេបាទជាការបន្ថែមទៅលើអ្វីដែលលោកសុវណ្ណបានលើកឡើងនេះក្រុមប្រតិបត្តិហើយនិងវិធានផ្ដល់កម្ចីនេះក៏ត្រូវបានបង្កើតឡើងឲ្យស្របជាមួយនឹងកម្មវិធីជាតិសំខាន់ដូចជាយុទ្ធសាស្ត្រអភិវឌ្ឍវិស័យហិរញ្ញវត្ថុក៏ដូចជាយុទ្ធសាស្ត្រជាតិស្ដីអំពីបរិយាបន្នហិរញ្ញវត្ថុផងដែរក្នុងនោះដែរការបង្កើតក្រុម នឹងវិធាននេះក៏ឲ្យស្របជាមួយនឹងសេចក្តីប្រកាសរបស់អាជ្ញាធរជាពិសេសគឺធនធានគិច្ចនិកម្ពុជាស្ដីអំពីការដោះស្រាយពាក្យបណ្ដឹងរបស់អតីតជនផងដែរអញ្ចឹងយើងបង្កើតក្រុមជាមួយនឹងវិធាននេះឡើងគឺដើម្បីបំពេញបន្ថែមដើម្បីធានាឲ្យបាននៅបទដ្ឋានប្រតិបត្តិរួមមួយក្នុងចំណោមសមាជិករបស់សមាគមធនធានគី ដែលយើងកំពុងតែប្រតិបត្តិការនៅក្នុងប្រជាជាតិកម្ពុជានេះផងដែរបាទបាទសូមជូនលោកសុខវឿនបន្តបន្តិចតើក្រុមប្រតិបត្តិនិងប្រាក់និងវិធានផ្តល់ប្រាក់កម្ចីនឹងមានវិសាលភាពអនុវត្តកម្រិតណាដែរបាទ បាទតកតងនឹងវិសាលភាពនេះគឺយើងផ្ដោតទៅលឹងទី1គ្រប់ធនធានគីបនីទាំងអស់បាទបាទត្រូវអនុវត្តទី2គ្រប់គ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុបាទទី3ទទួលប្រាក់បញ្ញាមិនទទួលប្រាក់បញ្ញាក្តីក៏ត្រូវចូលរួមទាំងអស់ដែលជាសមាជិករបស់សមាគមទី3តកតងទៅនឹង គ្រឹះស្ថានភេតិសញ្ញាយើងហៅថាលីសិងហ្នឹង ហើយបន្ថែមមួយទៀតគឺគ្រឹះស្ថានអនុទានជនបទដែលជាសមាជិករបស់មីក្រូហិរញ្ញវិទ្យាកម្ពុជាហ្នឹងអញ្ចឹងមានន័យថាវិសាលភាពនេះធំរហូតដល់សមាជិកនៃសមាគមសហព័ន្ធហិរញ្ញវត្ថុហើយនិងបច្ចេកវិទ្យាផងដែរដែលជាសមាជិករបស់យើងដែលត្រូវអនុវត្តរួមគ្នាបាទលោកសេងឡនក្រុមក៏ដូចជាវិធានហ្នឹងមាន មានសារៈសំខាន់បែបណាក្នុងមានសារកលឹះបែបណាដើម្បីអនុវត្តនៅក្នុងវិធានក្រមនោះបាទ បាទចំពោះវិធានសំខាន់ដែលបទឋានសំខាន់ដែលមានចែងក្នុងក្រមក៏ដូចជាវិធាននឹងគឺមានចែងសំខាន់ដែលលើចំណុច រួមមួយចំនួនទីមួយគឺធានាឲ្យបានថាការបង្កើតការលក់និងការផ្តល់សេវាកម្មប្រាក់កម្ចីឬមួយក៏សេវាកម្មធនាគារផ្សេងៗទៀតគឺប្រកបដោយតម្លាភាពទី2គឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការផ្តល់ប្រាក់កម្ចីជៀសវាងនៅការបង្កជាបំណុលលើសលប់អញ្ចឹងគ្រឹះស្ថាននីមួយៗត្រូវតែធ្វើការពិនិត្យ វេទម្លាយមុនពេលដែលគាត់ផ្ដល់សេវាកម្មនឹងធានាបានថាសេវាកម្មនឹងពិតជាឆ្លើយតបចំពោះតម្រូវការពិតប្រកបរបស់គាត់មួយក្នុងចំណោមវិធានដែលតម្រូវនឹងគឺធនាគារសមាជិកនីមួយៗត្រូវតែធ្វើការពិនិត្យមើលពីប្រវត្តិនៃការប្រាក់បំណុលរបស់គាត់ អូម៉ាថាអតីតជននឹងកំពុងតែប្រើបំណុល3ឬមួយក្បួនគណនីជាមួយនឹងធនាគារឬមួយក៏ស្ថាប័នផ្សេងទៀតហើយអញ្ចឹងគាត់តែពិចារណាថាតើគណនីទី4ឬគឺទី5ដែលគាត់កំពុងតែសិក្សាវិតម្លៃហ្នឹងគួរតែផ្ដល់ឲ្យគាត់មកក៏អត់គិតអំពីលទ្ធភាពដែលគាត់នឹងត្រូវសងត្រឡប់មកវិញអញ្ចឹងគោលការណ៍ទាំងអស់ហ្នឹងត្រូវបានកំណត់នៅក្នុងវិធានស្តីអំពីការប្រោសប្រាក់កម្ចីនៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌនៃ ការប្រតិបត្តិការជីវកម្មហិរញ្ញវត្ថុនៅក្នុងវិស័យធនាគារទាំងមូលបាទលោកបានលើកឡើងពាក់ព័ន្ធជាមួយបុគ្គលឬក៏អតិថិជនម្នាក់អាចខ្ចីគណនីអាចប្រើប្រាស់កម្ចីពីស្ថាប័នបានក្នុងនោះ
bây giờ bọn ấy chỉ cố gắng rùm để group smart chức tượng ốc bàn thuốc cả ai cập hiệp chỉ rùm tại mà đó cứ mình ai lưu bị bầy chẳng bàn này thà bà sân chỉ bây giờ bọn nâng nhóm cổ phong tại miền bà cầm cháy bầy ngạc đi chung mùi nâng Kristan mùi hay nhóm cổ phong tại chập tại sân xong cầm cháy bàn thai mùi tiết bàn đáy có miền bị xa lập hiệp cầm nọt này bàn này thà bà sân chỉ xong chỉ bộ cố mùi để cổ phong tại bà cầm cháy nâng lưu bị tập bà đại bàn cầm nọt bà sân chìa khi ông bà lửa bì bì mơn đất là bà này đặc trong chìa bục cố lúc mới thơ bàn chạy tục tham miên trong này đăng miên xâm mạng tập hiệp xóm rùm khăn ông ca dù bì lẹ khăn bà cầm cháy chẳng bà sân chìa khi ông chìa bục cố lúc mới đại miên lẹ khăn xóm rùm khăn ông ca tựa dọc bầm lo bằng thái bì ạc thật được khăn vi xa lập hiệp thì hay bà sân chìa bục cố lúc mới đại thọ bà cầm cháy đại chìa bập hết diễn hai thà chìa bập hết cũng là cố hơn á, đôi chỉ credit card, đôi chỉ OD, đôi chỉ trade finance, đôi chỉ revolving loan, và sân chỉ trong chỉ một cô để thọp ra nội sự hoàn cảm được ổn định, chẳng chỉ cô cả rúm trong tập bản thì chặt tục hai chỉ một cô mối để miên chậm lại đằng nâng sự mặt tập hiệp xong rùm, tôi bây đặt trong tôi tua do cầm cháy thì muốn được cái thì làm cái đòi, có bị ắt thật là không, vì sao là hiệp này cả rất bật không gặp đòi bản thể đòi Kristan để cùng được sắc sảo này, chẳng không này rúm đấy cứ dương miên smart chức đại miên tầm hôm thì protobat ca chịu cảm nóng khóc này rồi viên thì này kia bình đích rồi viên thì này smart cùng micro hay là một thấu chẳng dương dục chùm mất cần đá mùi đại chỉ tu tớ cứ chỉ ạ tại chân bập hết mùi đại chỉ tu tớ cứ tiền thì này kia bình đích tiền thì này tiền smart chức micro hay là một thấu quạt ai những đỏ chùn nóng cứ chỉ cố đại này ạ tại chân đại dương chi viên của mọi quạt rốt tờ rốt Kristan micro và thổ bị bay tới quạt đột mà đột thì này kia bên này bị bay tới chẳng thua ở quạt ai nhận thẻ không một nồi vàng cỏ bàn á. Bà lúc sống vươn là ta cầm con bát nông bị say thì này kia này mà thổ nâng thiên đòi bạc mình chơi nâng ai chui cầm pi à tại để chôn cái đồ chia pro để bạc bạc mình chơi nâng bàn cầm rất ná cái nạn đây là cầm áo phụ quạt thế là nông để hái thà bầm nó lớn lúc có đôi chi rong nơi ca bằng không người ca son từ lọp ở vinh rồi có miền ca rập ô trọ sản phẩm đấy chưa đào bà tam vật tệ tu nâng cầm sản phẩm này hay nâng cầm sản phẩm nâng ca nó bớt đào tạm chế này chúng ta bị miền từ sự từ việc khăn mang đến tệ tu nâng cầm đào này vấn đề tầm khăn cứ thà phía kỳ để bẻ bồn để trâu mà dụng mà ăn ở bọt nâng ta ăn ở bọt nâng bàn cầm rất nà nằm bầy ở bìa ăn ở bọt nâng bìa cực chung chú rối nằm bầy thư vừa mình lẹ khả nạ lọ và xa nó có nông ca ăn ở bọt cọm nâng tay mà đòn chẳng vì mình cả ta thiết bì chỗ xâm khám cứ trọt bạch có riêng dây thà tình ý ký rư cơ Kristan bì cơ rồi em thúc thì bì cứ ở đệ chung khu này để trâu sổ lòng bì cọm để trâu sổ lòng bì sức nâng ta bà cách rô bà cô riêng bởi vì bị sức này các ta bởi cách để nó sức nó không cọm đồng bởi chiếc viên nó bầm nó trả lời lục cư thà tình như kia thật ăn ở bọt và khăn chốt nó là cọm thật ở nâng đôi chìa thua dàng ná có mọi cầm chây bỏ cơ bọt nâng trả lời bế trả lời lục vì nó khảo nó bị trả lời bìa vây để dừng cầm nót hay tệ tù nâng sập khăn để lược lạng thà thơ mách nó bê đà thệ chuôn miền bánh hát tại vì thơ dàng ná ở chết cổ rụp như tụi bình nằm lót cả mọi tài cầm riêng và mọi tật phư nêu riêng để khóc bị cầm để bàn chạy những cái là trâu xoay rốt đồng nọ sài xóm xóm đồng bày vinh vinh đồng ọc nế rồi viên à tệ chôn nâng tình yêu kia rư cơ Kristan bị cầm sọc hay bà thay bên đăng thiết dương nông nông cầm nâng chạy vì miên chùm nơi chờn nông nông nâng đời thì đẹp xa bà bọn tân ở nơi bà tệ chôn cầm mọi bàn tân ở nơi tệ chôn đa thập sọc sài bà bẹn đi bà bẹn nô chung bình phanh hạt ọc nâng hai nông nông nâng ta nó phải để dùng lụ xe và lụ lật tập hóa vì ta xe và nâng lật tập hóa bỏ dưới chỉ xe và lật tập hóa làm mấy áo ở thị trường nâng miền bây giờ trong cả bà bà các mọi ta lụ xe và lật tập hóa thương mạch ở thị trường tinh bỏ dưới máu tôi bè thị trường mình miền bây giờ ấy xót cả chồng rung ở thị trường tính và dưới mình hãy thử bản để hả năng xuất ra với thị trường sách nâng không khó bỏ dưới hay chỉ phải xe nó phải để có tình tâm chỉ xe và rồi chỉ lật tập hóa bỏ dưới quạt râu tình nia tha quạt bàn tù bò miền cục cồn và tham bộ quạt xây lốn quạt râu đăng ta có mình cả bà phẩm man dạ
ពេលប្រមាណមួយខែត្រូវបងប្រមាណហើយអស់មានអស់សុខុយចំណាយពេលណាខ្លះហើយប្រសិនណាបកគាត់មានការយឺតយ៉ាវគេពីនៃរបៀបម៉េចបកគាត់បងផ្ដាច់គេត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចហើយលក្ខខណ្ឌអីផ្សេងៗគឺថាត្រូវធ្វើយ៉ាងណាឲ្យវាមានតម្លាភាពអតិថិជនទទួលបានព័ត៌មានគ្រប់គ្រាន់មុនពេលគាត់ធ្វើការសម្រេចចិត្តទទួលឬមិនទទួលអានេះខ្ញុំគាត់ឧទាហរណ៍រឿងឥណ្ឌទានហើយតេតតងនឹងសេវាកម្មផ្សេងៗក៏ដូចគ្នាដែរគេថាទៀម
ແລະលក្ខណ្ឌិកៈត្រឹមត្រូវហើយប្រសិនណាបើគាត់មានចម្ងល់មានបញ្ហាមិនច្បាស់ឬក៏បញ្ហាមិនពេញចិត្តណាអ្វីមួយដែលជាបុគ្គលិករបស់ធនាគារឬក៏ការរបស់ធនាគារឬគឺស្ថានក្រៃវិធុមួយគឺគាត់អាចមានយន្តការមួយមានថាគាត់អាចតាក់ទងទៅដែរតាក់ទងទៅ call center របស់គ្រឹះស្ថាន ពូវិនៅតាកាយឡៃកដាលទេអញ្ចឹងកាយឡៃកដាលរបស់ស្ថាប័ននីមួយៗគេអាចមានវិធានដើម្បីធ្វើការកែតម្រូវដើម្បីធ្វើលៀបល្អប្រសើរឬក៏អតិជនខលទៅសមាគមមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុខលទៅសមាគមធនាគារឬខលទៅសហព័ន្ធខាងហិរញ្ញវត្ថុនិងតិចណូឡូជីផ្សេងៗហ្នឹងគឺថាជាព័ត៌មានមួយដើម្បីពិគ្រោះទៅដល់ដើម្បីធ្វើការដោះស្រាយបញ្ហាអាហ្នឹងឲ្យបានគ្រប់ជ្រុងជ្រោយហើយតេតតងនឹងចំណុចមួយទៀតផងដែរ คือថាក្នុងក្រុមនេះបានចែកដែរថាការដែលយើងឆាយពីអតិជនក៏ទៅឆាយក្នុងតម្លៃមួយសមស្របមិនមែនថាធនាគារទាំងអស់គេឆាយប៉ុណ្ណេះតែធនាគារមួយឆាយលើសគេលើសឯងទៅហួសពីអ្វីដែលកម្រិតកំណត់នោះក៏យើងមិនអាច អនុវត្តតាមអាកូនអកណ្ដាយើងដែរទៅថាម្នាក់ម្នាក់ប្រហាក់ប្រហែកនេះវាមិនអោយដូចគ្នាប៉ុន្តែប្រហាក់ប្រហែកពីនេះវានឹងមុខក្រោយឆ្វេងស្ដាំមិនថាបូកសរុបមកវាស្ដៀងស្ដៀងនេះប្រហាក់ប្រហែកនេះទៅលើទំហំទៅលើរយៈពេលទៅលើអីផ្សេងផ្សេងលក្ខណៈហ្នឹងគឺស្ដៀងស្ដៀងនេះអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាសរុបជារួមថាប្រសយើងទាំងអស់គ្នាកុំមិតទាំងគ្រឹះស្ថានធនាគារគ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុគុំមិតថាយើងនឹង
thái nơi không sùng cung bỏ dưới cứ thái mình miên bẩm nó lực lục cho ra hơi thưa ơi ạ tệ chứng miên cả xâm lại chất thầy tự tuộc bản xây ba thư lật bỏ bỏ dưới tầm bì bỏ co bà chìm cam đi chìm ra nông cụ xa bỏ cốt hơi có thưa ơi xa bắn miên cả đi chìm ra đây mình đi ta đi chìm ra vì đi chìm ra tự tự ọc nìa chân anh nâng chìa cụ đá phải nâng kia khá tăng chất rồi bỏ xa mà chức dưới đó mình đi ta tầm bì bằng rừng mà thèm thì thưa khan đã bán nông nông hạt bọt khóm đi bà lúc xoay lón ta bị chìa bộ rõt của đôi chìa chỉ chuẩn tu từ còn ai đăng thế tha Christian rằng thọ gặp cầm bật bật nâng rồi gặp vị thiên phật đạo cầm chay đại đại được ạ ta đăng ở vị thiên nào và vị thiên này cả đăng tha ta Christian mới gọi anh vợ tôi mới gọi gặp tam cầm hay là vị thiên đại ban ai cập phía kia này không sám cung rồi mới có vị sai năng ớt chúng nói đại sư chúng kế cứ quạt ban đại ta chỉ mui không chấm nón lại khăn đầm rồi này không bảo thật thàn cứ Christian sám chức từng ớt tới tại thời ca đại bằng hai nơi cầm nơi vị thiên năng từ tam vị thi đại khôn ai miền đôi chia đại tăng nơi thi tăng cross và cam quạt chết đây đại bằng hai nơi lơ website rồi bỏ cốt rồi mới có social media rồi bỏ cốt đam bay ao tại chôn bản chìa nâng cứ chỉ nâng nát ai thưa bạn này mình chẳng bạch hà to tại chôn rồi bỏ Christian nâng từ cốt ạch đăng này tí pí nửa bên đại cốt chẳng đăng chứ bác tiết cốt ai xạ xù không nây thà chôn chẳng bà sạ bà cam bà cầm chạy chôn chẳng chạp ở rõm không cả đạp bà bà nhà chẳng cốt nâng ai vì tùm lại bán này thà ta Christian nụ bàn thưa ca ọc rùm nè nôm tại lỡ bộ lực rưu mưu của mình trai rồi bộ quốc nông ca anh bó tam xa mà đây này cọm nâng đòi bình dùl bó đó bó miền chung là tệ chân ở bát cục chung chùi ở bán mọt chọt mình men tới đó ố bóng bó anh bình tùm rung bát bóng nó hay đạt được lối mà bó anh tự quên anh nâng vi cư chi tùm vương mới đại sau bình chạy thang còn mình bán châu ruông nông ca anh bó khlâm xa này cọm bó
ហើយនឹងវិធានផ្សេងផ្សេងដែលបានឯកភាពគ្នានោះទេមួយទៀតបើសិនជាយើងថាកាន់តែស៊ីជម្រៅនៅពេលដែលយើងទទួលសេវាកម្មបួនពេលដែលទទួលសេវាកម្មយើងប្រកាសជំនាញជាលក្ខណៈកិច្ចសន្យាឬមួយក៏ឯកសារកតញ្ញុតផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់ទទួលបានឯកសារទាំងអស់ហ្នឹងពីមន្ត្រីឬមួយក៏បុគ្គលិករបស់គ្រឹះស្ថានតើមន្ត្រីឬបុគ្គលិករបស់គ្រឹះស្ថានហ្នឹងគាត់បានបញ្យលណែនាំថាអូបងនេះគឺជាលក្ខខណ្ឌដែលបងត
lại ní cái lại ní cái lại ní bong tàu tạm biệt cái tập cách bẹp ní ní cứ chỉ sợ được bỏ bong chẳng nơi bây đây quạt chập đam phùng rị nơi tụm nẹt tụm nong quạt chùm mối Christian group chùm hiên được nẹt prapra quạt tàu tạm biệt bây giờ group chùm hiên đầm bay vi đầm lại ta tá Christian mối năng bất chỉ bàn châu rùm nong cả an ở bọt nơi cầm bát bát cờ đôi chia vị thiên xem xét để bạn ai cập phép này mối cọt chẳng nè chẳng vì ở sai để lơ tụm hôm này tụm nẹt tụm nong robot áp thế chôn nẹt prapra rừng mối cọt xa thế nẹt chôn chùm mối năng Christian này và bà trong bất thèm thì đã thả chỉ tu tới cứ ở thị trấn bờ biển miền cầm rật phù năng tiệp phần sân bờ cầm rật có tiệp có ai call center tam tháp ban đi mũi rửa từ sanh cùng tận bay đằng nè phần sân bờ cột miền cầm rật riêng phù có ai chiu tàu bẹp xài có ai mau không counter robot tận đi kia đi mũi tận bay có su có nuông tận bay có chạy mũi phù cột ở còn đạt ní dương là đạt không bẹp xài robot tháp ban đi mũi chẳng ai chiu ta sẽ bàn hay mũi thiết nhưng còn là trong một thời gian cột ở còn đạt ní su tháp tới tháp ban mũi và bạn đang thơ thế hay đang thử ban chụp chi thế nhưng một thời gian này nhưng tháp đầu thì thử ban thử thì chụp chi vì phù tháp cột đau robot tận đi kia rồi tháp bị rồi đánh thâu khả năng dương ăn vọt mang chọc chun tiệt tu nè cột ở cần đắc ní cứ dương phổ mua thì chun bàn chờn và sau này dương mình ăn vọt tam crop nâng tê mình đi thắt đai chủ chun mua thì chun bảo prà thì chun từ cái thứ ấy kinh mà lo mà thì chun hay lo bồ miền mình chụp bao lo thừa thì chun miền cài vô cho lom ấy là ăn nâng bàn làm đo thì thích cái rốt chảo dương ngòi tại bữa sau bây giờ mình cam chọc nè crop nữa nâng thì chun ngon ní phổ mua ní máu dương đó đồng bây ăn nâng cái lấy nâng về miền chúng nơi tầm khăn nó cái lại nâng chứng mà ta mình bỏ bạ đi cái đó đạ nâng tới pra nâng tới mình nè cứ chiêm thôi nhưng mà ở lò bổng phốt đây đồng bây xì va cam nó bỏ quạt lò phù chấm sắp tới vọt đi mà phây mùi đi chứ thò lý cứ hà nâng cứ tầm khăn bổng phốt đây này ở cùng lúc sốc ở vườn miền cả lực láng đầy bị cả bình nấy lực cả bóng prạch hay miền cả bình nấy lực cả đỏ lòng hay đôi chìa cả lực chất thực chất ở miền thừa bồn hay là thọ anh ấy chỉ đạo nó cao ra việc cam ấy chỉ đạo nó đã thừa miền cả vô cho lòng ta cầm bọn bạc nâng vị thiên đo bạc công trời này miền vô cả đo sai bằng nhà thế on đi đấy ba tẹo tu nâng cái này nếu dương bàn chạy nó còn cầm bàn này dương nâng thừa việc mà thèm tiền tam thọ mà đá nếu thì ní ký rư kỳ sàn bì kỳ rõ thụ khả nà thị chôn quật miền ca bóng bà đạch môn ca khắp nót dương tài anh thầy miền ca bì nầy nông cầm rật nà mùi ta tam thị ní ký ní mùi ní mùi bàn tay bà sân nà bà thị chôn bóng bà đạch hay mà đọc lọc anh ở miền bì nầy ấy thì bố kệ bóng bà đạch hay tạo kệ đọc lọc còn ta tục bì liền mà ngay bì ngay rửa bấy ngay nằm bây ỏi bà bòn tầm nà ca để bỏ thị ní kịp tì khả nông năng chỉ tụ tới cứ cả anh vợ hơi, sau mà cùng từng pi dương từng bị phiền xả cái này, làm bay thì chỉ thì bắt thêm để thả tới dương biên giới này cái room làm bay anh vợ tàu từng ở cái này, mình để thả tàu từ này kia é có chấn, tàu từ này kia b còn chấn, tàu từ này kia c còn chấn, tàu micro này thụ e d còn chấn này chấn dương cái bông tai cái bông tai vợ từ từ lời càng nghe đằng bắt đấy, bắt chả bón này bị mùi mùi riêng riêng luôn, chấn dương bị trù này làm bay dương mọi chúng rung càng nghĩ anh vợ nó làm bay ở bia tàu lún tham biết ta không ai để chuẩn các đi côn thác chân từ ni kia nít che tàu từ ni kia đừng cho chân đạn tầm mũi máu miền từ ni kia nhé các đôi khi đại tẹt tôn là cái này bà
nhóm ai bên thái mình tích từ bệnh hà nặng đai sang tại khom có thọp tụ ban cả xua nuông không lấy thà chia đầm nọ sai đại sa tại dương thưa kịch cá dương tai tụ ban phiếp ngò rồi bỏ tại chuẩn một chuẩn muốn chăng chuẩn pua trong nhóm ai chặt tụ thà về khác kịch cá để quạt mình ban vô cho ban nửa lệ khăn nửa về được gặp lại cầm chơi chăng chỉ tụ từ cả cầm nọ dục thay sự hòa cam, sản phẩm cá tu tuột song môn cầm nọ chỉ tu tới cứ thì này cái na cầm biên này quạt quạt chạy thà bờ sân chỉ lục xây từ tua prà nè tiền khi nhôm hai song phật môn cầm nọ dạ pe bờ màn mà chăn nam rồi mới có bảy chăn nam rồi mới có tám chăn nam lục xây từ tại bằng sơ hội mu pani phe rồi từ lời tụng hôm đại lục xây ban tu tuột môn cầm nọ đó nè chứ à từ ông tam bất kỳ chạy hơi vậy nước non cái sanh giả bọc Kristan đi mùi mùi sầm khán đá Kristan ban bình yul cọt yul ọt chẳng nhom chưa tha từ ông nắng về mẹ chiều vậy đại Kristan ban cầm nọ yok đòi ai cái chăn nhom ọt nhom cái ta về mình chụp chụp mạch năng thì pi đôi chỉ ca đại tha đọt phong tàu ban kì cầm nọ sa hủy chẳng bất Kristan mới chụp nón cọt ai miền dương được ca tha pe để tại chôn miền sầm nà đọt phong cứ chỉ ca cài phải lại khăn mình chẳng nếu pe được chôm cháy chôm bạc thạc chôm yok tẹt chôm mọi thứ này cầm cháy năng nếu pe được chôm sna sôm đọt tẹt năng chỉnh pe đầm nàng ở cả cài phải lại khăn chẳng nếu không à cái sân nhà bục kia nó kì ai chạy nhà ro pe để tại chôn miền sầm nà sna sôm cài phải lại khăn nam mùi chôm năng cất sa hủy Obama tha mười đôi đô la rồi mười cúp pi đôi đô la anh năng cái ác cái ban cầm nọ nó không cái sân nhà được bắt hơi chẳng sầm khán tất tá à tệ chốn hay nâng mình trai được bộ lực tụ mình tụ nữa ban thưa ca spanjul để lời lẽ khăn nâng môn về đại quát tụ cho cầm chay rồi ọt chẳng bớt sân chi Kristan nâng bộ lực rồi mình trai nâng quát ọt ban bình yul là ban có bắt đầu rồi hai quát práp sân nhà tầm mốt đó nè chúng nghe có thằng ốp bông ở đây bông dục tới chứ về đại bông chọn song pin á ban pin nâng ai tam biết cái sân nhà dưới mình chạy hay vậy ta bớt sân chi bông song không dạ pe pi chnam rồi mười cầm chnam bông đang chạy bên đây chẳng anh nâng cứ chỉ ca anh vót mình mang không có kháng Kristan này bên đấy bây giờ có chỉ miền chấm pu mận tây rồi mới có bộc lực của tôi bận tục pro sva cam mùi chấm muốn đại quát miền đại cả nạn mùi tha mình bán châu rùm không cả ăn vọt à bị thiên đường ở nắng ngoài bàn chọc chuôn tôi bị smart đây bộc Kristan chăng cái này nó trở thành miền ca Svenjul pro Obama Kristan mùi miền mận tây một pon này nhưng mà ai đụng bằng là phụ qua từ một pon này nó sẽ tới Svenjul sẽ tới miền sa mạc đây không cả ăn vọt cầm được ở nắng ngoài bàn pin lên nội tiền chẳng biết tìm tia ca cài lủng o ca đo lường mặt tệ pi mặt thang cục từng o tệ tệ chung hôm nay tôi tệ xã thiên hạ chung đây có đôi chi mất xa của mình đây nắng cứ chi chúng lại mũi đặc trong vật tham đi tệ thà tệ tôn ca đo lắng bởi vì đúng tôi miền pi chấm pi chấm lại xuống hàng thì mũi bà tệ chung quật bằng đại o hơi quật bằng nó lại quật mặt đo lắng anh nắng ăn miền thử ấy đi sự bảo quát cứ từ từ bàn phong quạt mà bình tại nơi trong cả nơi đồ quạt bàn lược lại mình cứ tha thể chốn mình toàn bàn sòng chọc đến nơi khơi người ta ấy cất chọn đồ phong dù phong nó sống đỏ này bình hay sống đặc phong này từ bình anh đang cái từ cực thật bị riêng thay process về vụ nơi từ này kia đây là anh chẳng cái tiệm tiệt thay cái đầm bấy tụ tuột ai chân này chẳng ở nằng đấy hay nơi trong nước nhưng gặp thay em tiệt tuôn sườn đua đại tha bon hay rành mà tiền chỉ tu tới thì nia kia mình lược từ chất ở chợn ta đo à tệ chuẩn nằm bảy phước bồn này đánh một tiền đằng thì của dương miền cao bà rom đây cả tha chạy đọc mượn rồi hai từ thứ bồn này đánh tiền bàn tạm đọc mượn rồi hai từ thứ bồn này đánh tiền mũi bàn nó phầy mượn và tay à tệ chuẩn là thực hiện nó tận đại chẳng chết ta cần dạng ra hai chân vì phước ở bồn nó chẳng lẽ lúc ấy những cái mình làm chứng nó không cầm dương ní cái dương chạy ní thế và sơn na bà cọt đâm là chạy phim cọt thử bồn hay rành tiến cứ từ ní kia mũi mũi miên cầm rớt cầm nọ thả mình ai chết thử bà này cầm rớt cầm nọ to là cash flow bà cọt nâng strong khăn na rồi cầm mình lẹ khăn na mũi thả mình ao chờn bị thì cầm rớt na mũi thả thầm mũi rồi pì pì rồi để ai thừa nó mạnh lực với nâng cứ mình tự bàn hành nhà thì chứng dương kích ta lừa nâng tiền hay bà thay vì nâng cứ dương dây ông pì rương cạp sọc dài bì cam chứng dương tay anh ta thì chê chê mũi nâng hay nâng cọng cọng dương bình chẳng đáy ta xô mọi tình yêu kì Kristan bì rồi anh thúc thua cạp sọc dài
ិតព័ត៌មាននឹងត្រឹមត្រូវកុំឲ្យព័ត៌មានឈានទៅដល់ការកេងបន្លំព័ត៌មានឈានទៅដល់ការបោកបញ្ឆោតដើម្បីអតិជនមកទទួលយកហើយចុងក្រោយវាមិនមែនជាការពិតវាទៅជារឿងអីមួយខ្ញុំឧទាហរណ៍យ៉ាងខ្លីថាអូផ្សព្វផ្សាយថាអូខ្ចីអិនទានបានលុយណាបានរង្វាន់បានអីអាហ្នឹងយើងថាយើងអត់គួរនឹងប្រើទេណាតែខ្ចីលុយវាបានលុយបានលុយកម្ចីហ្នឹងហើយទៅបានរង្វាន់ណាផ្សេងមិនថាកណាតនិយាយអាណាអវ័យមួយដែលធ្វើឲ្យគាត់មានការជឿច្រឡំធ្វើឲ្យកម្រិតនៃការយល់ដឹងគាត់ថាវាជាការបោកបញ្ឆោតឬការប្រឡំអាហ្នឹងយើងបែនយើងមានតែមិនត្រូវបានអាយៈសមាជិកយើងធ្វើអញ្ចឹងនេះដើម្បីឲ្យការសម្ដែងគាត់គឺថាពេញលេញត្រឹមត្រូវបាទបាទខ្ញុំភ្ជាប់បន្តិចប្រសិនបើគ្រឹះស្ថានធនាគារហិរញ្ញវត្ថុដែលមិនអនុវត្តទៅតាមក្រមហ្នឹងឬក៏ប្រជាពលរដ្ឋគាត់ដឹងថាក្រមហ្នឹងគឺគ្រឹះស្ថានរបស់ហ្នឹងអាចអនុវត្តបានទេពួកគាត់ត្រូវប្តឹងទៅខាងណាហើយខាងគ្រឹះស្ថានមានទោសទណ្ឌអីដែរទេបាទតកតូននឹងកន្លែងនេះគឺនៅក្នុងសមាគមទាំងពីរយើងមានគណៈកម្មការវិន័យបាទគណៈកម្មការវិន័យគឺយើងជ្រើសអំពីក្រុមប្រឹក្សាពិបាករបស់យើងតាមចំនួននីមួយៗដើម្បីដាក់ហើយប្រសិនណាបើអតិជនគាត់មានផុសតាងគាត់បង្ហាញថាគ្រឹះស្ថានមិនបានគ្រប់តាមក្រមវិជ្ជាជីវៈហ្នឹងទេក្រមប្រតិបត្តិហ្នឹងទេគាត់អាចខលទៅខាងសមាគមមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុទៅវិទ្យាគតិនៃកម្ពុជាឬក៏ទៅសមាគមធនាគារហើយរៀងរាល់មួយខែឬរៀងរាល់3ខែយើងតែងតែមានការប្រជុំលើកឡើងអំពីបញ្ហាហ្នឹងតែប្រសិនបើយើងមើលទៅឃើញថាការប្រជុំហ្នឹងមានលទ្ធផលថាអូខេស្ថាប័នពិតជាបានធ្វើរំលោភធ្វើបំពានមិនបានអនុវត្តតាមក្រមយើងនឹងអញ្ជើញថ្នាក់គ្រប់គ្រងរបស់គាត់នឹងជជែកដើម្បីឲ្យធ្វើការកែប្រែជាបន្តហើយបើសិនណាបើគាត់កែប្រែនៅតែមិនបានទេអានឹងយើងនឹងមានវិធានការអ្វីលើសតែក្នុងកម្រិតសមាគមរបស់ធនាគារនិងមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុដើម្បីដាក់សម្ពាធទៅលើគាត់ដើម្បីឲ្យគាត់ធ្វើយ៉ាងណាអនុវត្តឲ្យខានតែបានប៉ុន្តែខ្ញុំនៅតែជឿជាក់ថាកាលណាមាន evidence មានភស្តុតាងហើយយើងមានការលើកខ្ញុំគិតថាគ្រឹះស្ថាននីមួយៗត្រូវតែអនុវត្តឲ្យខានតបានព្រោះมันអាចគាត់ធ្វើអីដែលខុសពីគេបានទេព្រោះអានឹងវិជាគុណតម្លៃវិជាយុទ្ធសាស្ត្រត្រាជាតិជាងម្នាក់ម្នាក់មិនអាចមើលរំលោភម្នាក់ម្នាក់មិនអាចបំពានបានទេបើសិនបើគាត់បំពានគាត់ខ្មាស់គេងាប់ហ្នឹងណាបាទធ្វើដល់ធនាគារហើយមានក្រមសីលធម៌វិជាជីវៈក្នុងការអនុវត្តការងារហ្នឹងដែរប៉ុន្តែខ្លួនបែរជាមិនអនុវត្តអាហ្នឹងខ្ញុំគិតថាវាមិនអាចទៅរួចទេគាត់នឹងដឹងខ្លួនបាទបាទអញ្ចឹងសូមបន្ថែមទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាការដែលជាថាវិធានការវិន័យចំពោះគ្រឹះស្ថានដែលមិនបានអនុវត្តឬមួយក៏អាចថារំលោភទៅលើក្រមប្រតិបត្តិហ្នឹងក៏ដូចជាវិធាននៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌ2ដោយលោកសុវណ្ណក៏លើកឡើងអញ្ចឹងគឺក្នុងក្របខ័ណ្ឌជាសមាគមដែលមានក្រមប្រឹក្សាវិន័យប្រធាននាយកប្រតិបត្តិនៃធនាគារនីមួយៗក៏ចូលរួមប្រជុំអញ្ចឹងធម្មតាពេលដែលមានសមាជិកណាមួយគាត់តែងតែរំលោភគាត់តែងតែមិនគ្រប់តាមអញ្ចឹងជាជំហានអាចថាជាការដាស់ស្មារតីណាទ្វេភាគីរវាងចាស់ទុំនៅក្នុងសមាគមបើសិនជាគាត់នៅតែបន្តធ្វើគាត់អាចនឹងធ្វើការលើកយកករណីហ្នឹងទៅពិភាក្សាជាមួយនឹងនាយកតកដូចជាធនាគារជាតិដើម្បីសូមពិគ្រោះយោបល់ជាមួយនឹងគាត់ពូកុំភ្លេចថាធនាគារជាតិគឺជាអាជ្ញាធរមានសមត្ថកិច្ចមួយដ៏សំខាន់នៅក្នុងការដឹកស្ទួយនិងជំរុញការអភិវឌ្ឍនៅក្រមនេះឡើងដើម្បីចូលរួមចំណែកក្នុងការអនុវត្តយុទ្ធសាស្ត្រថ្នាក់ជាតិទាំងមូលអញ្ចឹងថ្មីច្បាប់តែវាមិនមានការចែងថាត្រូវពិន័យជាទឹកប្រាក់ប៉ុណ្ណេះឬមួយក៏ប៉ុណ្ណោះបណ្ដាជាស្មារតីនៃការដាស់តឿនក្រមរំលឹកដដែលឬមួយក៏អាចឈានទៅដល់អាជ្ញាធរមានសមត្ថកិច្ចដែលជាអាណាព្យាបាលធ្វើការណែនាំឬមួយក៏ឈានទៅដល់ការចេញលិខិតដាស់តឿនទៀតអាហ្នឹងវាគឺជាការមួយដាក់បន្ទុកទៅលើប្រធានរបស់គ្រឹះស្ថាននីមួយនឹងឯងហើយនៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌដល័យមួយទៀតគឺនៅក្នុងសេចក្តីប្រកាសរបស់ធនាគារជាតិស្ដីអំពីការដោះស្រាយបណ្ដឹងរបស់អតិថិជនអញ្ចឹងបើសិនជាការរំលោភនោះគឺតាក់ទងទៅនឹងការបាត់បង់ផលប្រយោជន៍របស់អតិថិជនជាក់ស្ដែងអញ្ចឹងនៅក្នុងក្រមហ្នឹងនៅក្នុងប្រកាសរបស់ធនាគារជាតិគឺមានការចែងជាទោសទណ្ឌជាប្រាក់តែម្ដងណាអញ្ចឹងបើសិនជាយើងជួនកាលនៅពេលយើងធ្វើកុសក្រមក៏
chỉ cần phục khóc chỉ mỗi nâng bắt bằng nhát để mình chạy những con sự đề vật cả là bất thành kỳ chết đây. Obama ra tại chân quạt bàn đã bị bẩn đắng thà quạt bàn dọc cầm lại sự hòa cam để ập miền trái những con cái sân nhà chẳng được phê đại bẩn đắng nâng lai ông ta đo thành kỳ bùa dân là cái này cả đo sai Christian đo sai chỉ mỗi nâng tại chân tòa sân bà quạt mình bên chết đấy quạt chiên ta đo thành sma cùng chỉ nè chui sầm lọt sầm lùa bờ sân chỉ ập tiết quạt chiên ta đo thành kỳ chết chẳng được phê nâng thành kỳ chết quạt nâng mưa đã Christian nâng bất chia rụm lốp nơi bắt bằng nhát để mình cầm nọt nâng sức đề vật cả bà quạt ọt bà xin chỉ miễn chẳng tố tố này bán cầm nọt nâng sức đề vật cả nâng nâng dông mà ăn ở vót cho Pakistan đã rụm lụt nâng ai chẳng nhóm chưa tha ca đã tố tố ăn nâng cọp khăn chỉ ca cao đồng lực chỉ mất tập hiệp cái đây chỉ tố tố ăn bò ăn áp chế ba cái đây nhóm chưa tha nâng đã xâm biết tới lỡ xâm mạ chức nam mũi để quạt mình châu rùm xạ ca nâng ca ăn ở vót ở bàn bình linh tới lỡ bà rà thang bàn ai cập hiệp này không niềm chỉ bị say hay đại một thốt chiều xếp cái tình kia đại công phố này bắt bắt càng cao bắt bình nhạc bắt tình kia chiến này Campuchia lúc xanh lan xong mà chọc xâm đồ và tỏ tiết ta cả tập bậc cách bỏ à tại chôn miền vầy khá hay cả tập bậc cách bỏ cứ thang này rành thốt miền vầy khá đã đầm bay ao phía kỳ từng pi ni tụt tuôn là cầm cháy nước bọc đào xà mặt thua hay miền ca tụt khóc trắc bù bà nhưng ông quân đại bàn lực lao này sầm nổ đi chỉ đu tới dương tài tài này bị cầm bị thiên xem xét cứ dương tài này đào thả cà phê sứt rồi bỏ tệ chun rồi mua cỏ nẹp prapra vận tải dương phơi chết thả tệ chun rồi mua cỏ nẹp prapra nắng cỏ miếng cát bạc cái đây nước nông cạn châu rôm anh ở vót nơi bắt đầu than lại bàn chay nước nông cầm nắng đôi chút bị thiên này chăng chấm bùa tệ chun còn ai tổ tim mũi quất miếng cát bạc cái mũi nông cạn đại thưa cả Svain Jol ông bị bắt tập phò rơi lẹ khăn rồi bỏ Kristian không gặp đó bạc cầm chơi hãy quát châu đúng không gặp đó bỏ rộng miền để bỏ rộng miền có nữa cái việc cái gì chạy đó xâm khăn xâm rạp Kristian vô tới sắc xa với điểm lại thao quát cua tại tù bán cầm chơi nâng ớt tại chân tù tức có thang chắc bây xua chân thấy nè áo ta lôi một chân chế bà ta bất anh năng anh cứ chỉ ở với đại Kristian bất chì mình chọn khơi thì Kristian mình mến ha áo ta tệ chân dục cầm chơi đã trọc thì nếu mau đăng là bài chất thì cứ dưng bất chỉ trời ca châu rung chùm này bầm bênh cái tập cây đồ bọc quạt nơi khăn ông ca bỏ bỏ miền tăng ổn nâng tí bí quạt cua tại miền mà đây thà nơi bê đại quạt pra sử và cầm bỏ Kristian đại một thổ nam mùi quạt miền sứt nâng cái tập cây tạm cách xâm nhà đôi chỉ ca đại quạt trời tại miền cái tập cách xong thì lọc bàn tiếng tốt bởi sân chỉ quạt mình xong bàn tiếng tốt tê quạt miền cái tập cách tu tốt nơi bạc bình nây để tạm cách xâm nhà chẳng chúng các con lực lắng này mình cực xong miền cái tập cách bật thaym hay bật thaym tiết anh đang cứ mau bị quạt bàn tay tại mình bầm bình cái tập cách tạm cách xâm nhà quạt mà đo chỉ bị đo chỉ bảy đồng không thang là ca mùi tiết đại nơi bê đã có bạc bạc cầm chơi rồi hai quạt lẽ nơi không thang là ca mùi đại mình ai đọc xa rãi bàn ưu tì hò quạt tay là tha bê nhau mến lối nhầm xong đập pe đập pe nó ngay đại kinh sàn tha mình đang đặt chui quạt giảng mạch áp pe ta pe miền lưới chấm sòn nó bị áp chui mạch vấn đề bậc quạt chấm bậc quạt kinh sàn ta ôm nhom chua pa nhà hà na mặc hai đi côn chư mặc hai pe bị hai tiết na một bọc chấm nơi gần mái cá vấn đề chấm sốt bật nhom bật mặc hai nó sân để sao côn nhom chư chẳng bậc quạt đo được bao là miền được ở nâng ngay na quạt châu rung đo sai bẩm nô bậc quạt đời miền trẻ đã kinh vét na bẩn chẳng kinh sàn đường châu rum chấm này không cả chui đốt sai sầm lọt sầm rùa đầm bê tha trong cái đôi tới chàng Kristian chàng ở đây để chốn cứ quạt bàn đầm sai mũi đài ở đây chốn có mình bật bằng trope có mình bật bằng chỉ cam qua đây này kia Kristian cứ là bàn to từ tổ bàn ở cao bồ mồ ở bắc đảo ở quạt bình chẳng này cứ chỉ cái tập cái sầm khăn ở bờ ở đây chốn đại quạt cua tại Spain rồi chấm này Kristian bình có những tôi mình cái tập cái thằng ca sắc xa nâng chi yếm Svain Jol ổng bí thả ta tệ chôn mươi nâng ạ quát cua tại miên lạc nạ xâm bát cục cron trong ca pra cầm chay nâng vì xong hạt phó lót đài ọt đài miên là chi vừa cam xót nâng sốc sốc xa xông cầm chay đọc mơ nâng là vô tập ba chi vừa cam thamay
hay ọt bạn sắc xa đã có mình bỏ biết sao trong ca từ bạc ở chiều cắm nâng ọt rừng mươi có 10 đô la có dục tới nâng cứ còn là kê sang giá tháng bỏ mau bạc mùi anh mô ná trên đấy nhé mùi thuê dịp bì mùi thuê dịp bầy chắc bởi sân dịp Christian mình ban Spanh là từng ọt năng tì bây giờ chúng ta cũng chỉ được quát có chụp bài nhà vụ quát trong ban kịch bóc to này chẳng cái gì cái tập cách bóc Kristan và tôi một tiết có đôi chỉ cái tập cách Kristan không cả châu rùm đó sao chỉ mới quát ban ta chỉ chú tới sát thì lại chúng còn mơ mà Kristan tha tay để chọn rập ô bập lắc rập ô bập lắc rập ô tấm bất Kristan mình miễn chết tận át từ rập ô vô đó sầm mặt con mà tới thì chiêm chi chiêm su non quát tha ta bậc chôm ao ở bờ má tha ăn được cua bằng đặc cao prạ dạ pe bảy khai mỗi khai na ta lục pu nè bình an những kết thả ác đa nợ xâm bờ tia đâu mà khổ nai không ca mình to pra cầm chạy ọt bị cái lá quật ọt khoa mong quật ọt ha ế bạch sắc sắc suối chớ đấy na thơ mới thơ đấy chúng ta gọi ai những bọt sầm đây tha thơ mới thơ đấy na sẽ giải tiết na chẳng gặp bị cái lá Kristan có miên ca lục ba bên tu bây giờ na cả đôi có Kristan tại tại phía diêm sài đô mỏ sài nam muối đài đo chun nợ tha chỉ đập nó sai chân nhé, chẳng Kristan chẳng là tệ chuẩn. Bà, lục sùng vương mình ấy dòm thay một tí gì? Bà, tệ tu cái này ní, còn nhung còn một thay một tha, sầm khán cứ tệ chuẩn mình này tha, từ môn ca sầm đại chết, cứ từ dư luôn này bàn chấp bà. Anh em kia ta tập cái chỗ này, mình này chỗ này, hay dư chấp bà chấp sẽ cứ dư luôn nông cái sầm giá, đại bàn chạy cho mùi này, chẳng bờ quật. Trẻ xó khát ả này chắc bác. Mình dỡ xu, mình trấy. Và sơ bờ quật, mình trẻ xó thấy ơi mình trấy ả này chắc bác dỡ. Hơi ca để quật đo bò mình ta đo. Mình trấy nếu ta trấy ơi bò mình nó trầm trấy ở cục rốn. Cục chung cho tôi chỉ biến bò mình đài bà lên bà lõm. Để thử ơi ca xóm này than ca vì đâm lại bò mình trấy nên khóc. Và nhưng chẳng nó bị để cất dư cho bà hỏi chẳng cất an là cái sân giá tại miền lệ khăn thật gọi nâng hỏi cho bà cho bác anh đang cất tập ở cái có quật mỗi cư xung khăn cư vì nây nâng anh dư cho bà hãy còn mình vì nây bỏ quật nâng trầm trời hay bà xin là bởi Kristan vĩnh dương chi nẹ bì chi chi vết dương thơ xoay dư đang thơ đang gặp nọt bánh hà rồi bỏ thể chốn tại bị cùm non bà có đây cho bà cho bác hơi nó bị để thả dương vừa hai bàn cho bà lộ hỏi ngày nào mỗi việc mình rồi phía rồi việc cả lắng với anh nhà tệ chân mũi phía rồi phía rồi anh nhìn bình tạnh à tôi sắp bởi bình tạnh hai dương trâu thưa dạng ná cứ tha có rụp sực như tôi bình tâm áo hãy dương có rụp tạm khrom rồi dương để bạn chạy mà chỉ hô hai nữa ngay tầm bây thương mấy tình ni sực cái tạp cây ca mình rụp lộp mình bầm pin mình cầm riêng mình cầm hai mình đạp tổ toàn mình chụp vào cây mình pra hương xa tầm bây thưa dạng ná ơi tặng ọc ní chôn một tí chê cái niên cùi dư mùi ní hay rô đâm nó sai tặng ọc ní anh đang bị chi sức năng tập cái kiểu bộ đại cụ phía kỳ nên chẳng đại cụ phía kỳ tạo ra xa sức hay tạo trăm tháng tệ chuẩn chụp chết thả bàn chụp chết bà tệ chuẩn mình chụp chết thả bàn công chụp chết chẳng tạo vì nâng cứ thả tạo thể mùi chụp nế tạo thể xa kia nế dục dục nế lơ cô ca chấp bạp để bàn chạy bà bà con vì lực mình nâng bì cảnh phía xa cả đó thì mình chọc bằng tay môn nâng mình chọc nhóm xôn ở việc mình chui đó chỉ xa cần lưu xung khăn bẹp bọn cho mùi tiền bọt bỏ dưỡng cứ cả tục sát bóng nó lúc nâng khóm bóng bát nằm bấy của mọi miền bóng nó rưu có miền bánh hà hay chả đám xong chơi bà con đã tệ tù nó lại đi nhóm miền chia xa cần lưu trong cõi thà bà sân nà bà tệ chùn còn miền bánh hà nâng bóng nó trả xôn có mọi xa bánh rụ bóng nó bằng thèm tiết đọc bấy mất đọc bóng nó nâng phía xa khám ai thà sẽ đạch công dô sẽ tạm xâm bóng miền bóng nó bánh hà lại nắng cuối thì chết rô đọc nó xài thân tư công chí dìm ta rô lại xin chết tâm bây mặt đó vì thươi bầm nô lắng ta phươi cạp ra càng tư việc càng lắng chẳng hạn nâng hay ta chiên ta đó bầm nô quán cổ hay bánh hà để có cao ớt miên lắng xô mọi người thì chết ní đòi thiết ra phép rồi viên tình như kia từ xa mì rối rồi mùi thì chúng ta ta hơi miên bánh hà bằng hành ôi tình như kia dư lợi thật ớt ta có miên bánh hà hay tình như kia nên tất đo sử lưu sân này có ta miên bánh hà nhất ta dương cua thừa dạng nè nằm bởi ở tầm nọ sài nâng vị trình của dương tay thì miên tầm nọ sài ở thị trường chi nít và sân nà bởi dương tự tu bàn bộ miên cục trùng trối hay chi bộ miên mùi chắc bạc cá chi bộ miên mùi
trầm trầu hay chi viên ca để thưa vây mùi rồi bỏ thị chân có đo bò miền mình bất có đo bò miền mình bàn trầm trầu cả nà bò miền mình bất bò miền mình trầm trầu thưa ai ca vì đi chai ca vì tầm lại nâng vì tầm lại khó bà chân như miền xa hình lực tập bình đẳng bà lục sinh lòn bà chung bố xung vinh chỉ xa chung cao chân chung chung bố ở tại chung để quạt trời ca pra sơ bà cam cầm chay rưu mưu gò sơ bà cam xem xin bọc rít sang rè mật thô cua tại phía diêm sắc xa sơ bàn dùl ông pi lẽ khăn có đôi chi robot và laptop có đôi chi lẽ khăn làm robot xem xem trong cả tu ban sự cam đại bắt đầu chun đạo Christian trong tập bốn nữa chi viên cả đại thảo Christian làm robot lẽ khăn cho anh biết trong tập rock sự cam cả tập bốn pro cả bắt đầu chun nữ sự cam trong tập bốn nó về miền kết cả pi đòi bắt phải nhặt robot anh nhà thôi mới sự mặt kết có đôi kết cả pi đại bắt đầu chun nữ trong bảo bảo thành đại chứng xôm ao trim khuôn trong cả phía diêm bờ nơi Platapol có đôi chỉ sáu cam được không bập bùn trong Pakistan bên quạt của tại châu rùm được không cả Platbat Anavatam nơi bát than là riêng mặt ai cập phía kia đòi đặt bên châu vi châu được không cô lưu bay robot thế này kia rồi mới Pakistan này mới được không chúng ta xả chiều cam là bọc luôn chặt tóc thay riêng miền bát than mới đại rùm kia cho na tu bay tha Pakistan riêng miền dự tật xa chịu cảm xem xe nếp bản án cái gì gặp khăn đua mùi đại Christian của tại châu rùm ăn vọt trong bộ bộ phận lực rưu mưu của mình trầy để có thể nhận bắt đầu sử dụng tòa khuôn chẳng có thể đăng thà cả châu rùm ăn vọt nó cầm nâng vị thiên nhiệm cứ dự ca kết về chứng ngại bản án ta lẹp bóng nâng ca kết vì bị giọt tòa khuôn đó nè ông bảo bạc cầm chơi bán lươn đồng bày bàn incentive đồng bày bàn lao động này anh nâng bạn này là dân ca dân ớt khó vô đến nâng cọm ở bây tầng ớt mong á dân chụp bố bố quát của cô đầy mê xe mạng đây thà ca châu rùm ăn ở vọt nâng cọm nâng vị thiên nâng ớt nâng có chỉ ca châu rùm nâng ca thay lại xa và dọc bên chân ngay rồi bỏ vì xa dân thầm mù đoàn này chụp bố mất xa bỏ miếng cái đôi kinh này chẳng dân tới là châu rùm trong ca sắp xài cọm bắt tập bát có đôi chi vị thiên nâng ở bàn tù lùm tù lì ở bàn pinh linh tại đó xa thiên ạ chân xâm náng bà chụp bó nâng sống cung để phụ quát tụ bây nơi cần lấy na có quát ai tụ bán bỏ đồng biên chẳng nhóm chư tha vì sao lập hiệp này ca sắp sai rồi bỏ tập quân bỏ đồng biên nâng cứ bất dị bán tử lùm tử lì khá đông biên đang đáy mình tâm tại chỉ ca sắp sai nâng cọm nâng có ai châu rùm ta mà dạ ca bí nét tam đàn ca ăn ở vọt rồi bỏ sắp mà chất ní mùi ní mùi nâng không cọm nâng chẳng nhóm chư tha ai thàn tí tớ biên ạ tệ chân A ạ tệ chân B bởi co kho quát lực lao chỉ bánh hà ni bánh hà nu chẳng dương châu đuông không ca bị nứt tam đàn nơi bất tật ca xem xế này ai cả mình là nắng dương ai vô viên màu bị nứt với tầm lây rốt ông hát bất bật bế khá viên mẹn màu bị kích thang tầng sông thì hay bế khá còn mẹn màu bị tệ chân tầng sông này chẳng dương bất tật châu đuông được ổ khí nông này thả ta về bánh hà bất bật nơi cái lấy nà chẳng bố xa thế nạ chốn của chân này chẳng nhóm chư ta xa thế nạ chốn qua tay tại miên tu sân nạ nhóm ai cha thông mà đã con mầm nó tay tay kì mơ khơi thật chân nạ rôn cụ nâng chân về đã chiên ra đó các đó xa mầm nó con mầm nó có chân nạ rôn cụ vậy vẫn đấy con mầm bán đăng thật chân cá có khuôn ấy nâng cứ ban mình ban châu rùm xa cao ban pin lấy nhỉ đại thư ai có khai chân nạ rôn cụ hay nở phê đại dương đạp bằng tốt tạc ơ thì là Christian bố thông mà đã mà tệ xa thì nạ chân cứ về mình tầm ngôn chứ mà nè non kia đạp bằng tốt tạc ơ thì là Christian có vì mình ai rộng trọ chinh khăn ông này tha chỉ ca sát thạp bản á áp bị vọt vì sáng năng thần mũ đàn chẳng tôi tại sao thế nào chứ nó có tôi tại sao anh vô tha phía kia đằng ớ đại châu rùm được nông ca đó nông tựa sơ vào cám nóng sơ tài miền sất nâng cả tạp cách riêng khuôn xong mọi con trang với các bạn đồng để bạn chậm nay bê với liên đồng minh đồng lấy thưa bọt xung phía đôi chì bị xa chung vinh thiên bọt đồng minh sẽ xong khăn đi tôi tốt sinh chôn chi tì cổ xông thay mọi con giang chìa chớ chung bố ca chậm nay bê với liên đồng minh đồng lấy tạm đàn tết xa ná tăng bị đám rồi hốt đỏ chọc xông ở con xông chung bê với liên